ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. أما بعد. Tsitrendeza ze salamu za husilamu nimreni. Baanda pvo tsena nidjibu ze salamu zahanyu. Na ulinda wana segondi pvanu randise e darasa yaheze kiswa. Usiku wa leo ngaso harimwa e partie numéro 2, sha ngelezao kiswa ndjema za Imamu Ash-Shafi'i na Imamu Ahmad, ili zike mfano, zike exemple, zike picha ohatru dju rasi ro wana reze fami. Leo ngaridjo wona wana kiswa wema, belle histoire, ulawana na Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad. Ili ritimizi ila hadisi zila sha, leo ngasina harimwa wana kiswa wahe maimamu wo waili wao, ili rirenge mfano na exemple. Haizo, tsi hale apvo ngaridjo handisa e darasa, na eka riwaswili pvo hariho, ngaridjo utowa e dua yahe mwanamshe wahatru Mariama Mohamed Salim Al-Barat. Ngaridjo utowa e dua yahe mwanamshe wahatru uwo ikao hafariki, ze habari leo ndapvo naka uzidjua uka hafariki, ndjaka nazidjua. Sha tsi katsidjuliziwa uka nge mwade, nge ho lapitali, ritowa fatiha. Haizo baanda yapvo ze habari zariwaswili, mwanamshe woyi, woyi mwanamshe ridjo mtola fatiha nkali, usiku wa leo muhimu. Ikao lazima rikene ubinadamu, الوفاء كل الوفاء. Mwanadamu nde mwendza mbendru yambwao الوفاء. Yaani utekeleza haki yahe mwananyaho wakawe naye, yalawa, umwesheleye, umombele dua, itsike pvala hafuzisa. Umbesheye barua ho kaburini ya leo. Uonese ubinadamu haho. Haizo, e mwanamshe wahatru uwo ngaridjo utowa e fatiha yahahe leo yinu, sha tsi ndo mwandoni. Ngaridjo handisa e darasa hata omwisizoni au pvo hariho, eka wandru wasa wadja wontsi pia, eka déjà wandru wasa watsanganyiha, uka pvanu pvanga randisa e darasa, wasa udo hudja après, wasa udo hudja, udo hudja, eka risa ritsanganyiha sontsi pia, tsiwono wandru wasa wao prêt wontsi pia, e darasa ngenda hata pvo haro mwisizoni, ndapvo ridjo mtoleya e mwanamshe wahatru uwo e fatiha ya hadja, ikao haka udunga ze darasa zatru zinu, karina humdiwaza, haina mndru udungo ze darasa zinu, si uwandza ha Mungu, si handzana ha Mungu, risipvendzana ha Mwenyezi Mungu, haizo karina uziya, ngaridjo mtole fatiha iho rendao. Ikao e mwanamshe uwo, mi tsi mdji surwaya, ndjaparo mmona surwaya, e mwanamshe uwo, ridjo ko mtole fatiha leo, eka e darasa ngehisao. Ndjaparo mmona surwa, mi tsi mdji surwaya. Wandru walo Marseille ngwamdjuwao, ze fami zahe ngwamdjuwao, no wandzani. Sha, kadjaparo triya foto lahahe Facebook. Kadjaparo triya foto lahe Facebook. Ye page yahahe ndrongo za dini basi. Ye page yahahe Facebook, ndrongo za dini basi. Eka wangaliya ngotsodjohundra ndrongo za dini ye page yahahe. Katsina foto lahe yaparo litriya, ndrongo za dini basi. Harimwa e page ya mwanamshe wahatru Mariama Mohamed Salim Al-Barat. Haina usiku, aweni 2 jours, 4 jours, zo kazipviri, raidja nereya masuala ya dini. Yetsoka udjumonera message, masuala ya dini. Mi katsi, tsiangaliye mi tsondrao la masuala ya dini. Bo funga sina masuala tsanu tsikandza ni riya publier, ye masuala ya ungaodje, ye masuala ya umtrume hambadje. Yaani, ngwandzo ya publier ndrongo za dini, bahi, yo ndo pvoshe mafundi. Tsi dama micho, hata mafundi wasa. Yo upvesha message hata mafundi wasa. Yo uka udjuma utsaha ilmu. Hapveshe mafundi ze message ye suala linu dje, ye question inu dje, mwandzo ni publier, ye hadisi inu dje, ye habari zinu dje. De haza. Pveke masuala ya duzisa mafundi wa dini ye djuwa ye publier harimwa e page yahahe. Ye somesa ndrongo za dini basi. Haizo mndru wa mandu uwo mndru wa kheri, mi ngamwesheleo hata wakati naka harimwa ze tabu, haka upveha message, yenika message, uka ufundi ngodjo raha nasi, Mtrume Yusufa hafungwa, meha mfukare, hakazwa ndrabo ni mwanamshe, utsikene, utsitabike, utsikene ndrini, hamu, baende dini, mndru tsotabishiwa. Hadolipveha message, Mtrume hatabishiwa, izo eka utabishiwa, eka hudeziwa, eka urendwa nayi, bo fundi, kana courage, utsi décourager, he baba Mngu nguhutukuzo. Zedi zi message zahe. Eka hubuwa, tsi ndo buwe Messenger yangu nangaliye ze message zahe. Rangu 2 ans, 3 ans. Yo tsi djana, randzi 3 ans za kamili. Bahi ze message zahe, suala la dini. Ze message zahe, bo fu kana courage eka udeziwa. Suala lahe, bo fu utsikane hadja djo hudeya. Bo fu eka hufungwa utsikane hadja. Eka ukazwa ndrabo utsikane hadja, be mitrume watabiha, mali namna urisomesa, de ze message zahe. Haizo mndru wa mandu uwo, lazima rimtole dua. Rimbesheye le bambu ho kaburini yaliyo, hauka iyo nde mbendro itsahao dua. Ho kaburini mndru ngutsaho dua. Wakaburini, mndru katsutsaha nikwa mapesa, katsutsaha nyumba, sha ngutsaho yapveshewa dua. Haizo, e mwanamshe watru uwo, ngaridjo humfanyiliya e dua yahahe usiku wa leo, rimtole fatiha yahahe, mwanamshe watru uwo, rimbesheyo ho kaburini kawo ndo yaliyo. Mnyezi Mungu yadjaaliye le kaburi lahe liko harimwa ze jardin zahe mbepvo. Sisi Mtrume hamba si nde mazahidi, ridjo utowa ushahidi hosoni mwa Mungu. أنتم شهداء الله في الخلق, nyi nde mdjo utowa ushahidi hosoni mwa Mungu. Haizo Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, harimwa hadisi haono djanaza ipviri, e djanaza ila pvo yapvira, Mtrume alayhi salatu wassalamu hauzise maswahaba, e mndru ule yafariki ule, mndru yafa ule, wola mndru hindri? E maswahaba wamba, wola mndru wa kheri. Wola mndru yaka mndru wa dini, mndru mwema, mndru wa za roho ndjema. Mtrume hamba, wajabat, yimpasa, wajabat, imstahiki. Waridi wapviri djanaza yasa tsena. Mtrume hauzise maswahaba, e mndru wola mndru hindri? Maswahaba wamba, au shila tsi hindru. Wola mndru pvo ketso doda wandru, yekana mastehi, yekana adabu, yekandza dini, yetabisha wandru na uda wandru na mvinyo na bange, wola mndru mshamfu ndrongo mbi, basi yekandza ndrongo za dini. Mtrume hamba, wajabat, yimstahiki. Wajabat, yimpasa. Wajabat, yimpatso ipara, yimstahiki. E maswahaba washanga. Maswahaba waono bizarre. Wauzisa Mtrume, ya Rasulallah, ewa handani huruzisa ramba ye mndru mwema, hwamba wajabat, yipasa, yimpasa, atso ipara. Ewa pvili ramba ye mwi, hurudi hwamba wajabat, le kalima ndilo wilo, ye différence hindri? Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba, أنتم شهداء الله في الخلق. Nyinyi wanadamu, nyi nde mazahidi wa Mnyezi Mungu oharimwa ezi umbe. Rangu ola mumtola ushahidi wanyi, un, deux, trois, quatre, cinq, six, mtowa ushahidi uka ye mwema, ye mndru mwema, mndru wa kheri, mndru wa dini, mndru mwendza twabia ndjema, mndru mwendza malezi, mndru wa kheri, yapvo wajabat, yapvo yimstahiki yandjiye oharimwa e mbepvo. Hauka nyi wanadamu, Uislamu, mwandza we dini, mumtoleya ushahidi. Allahu Akbar. Ngamwona we valeur yo mndru kana wananya wadjo humtola ushahidi hosoni mwa Mungu. Msiwona valeur ka ngawena wananyaho wadjo hutola ushahidi uke mndru uwo haka mndru wa kheri. Ye mndru uwo haka mwema. Ye mndru uwo haka uvendze dini. Ye mndru uwo haka harimwa darasa. Ye mndru uwo haka uweneza darasa. Ye mndru uwo haka uswali. Mndru uwo haka harimwa mihadhara. Ye mndru uwo haka utowa swadaka. Ye mndru uwo haka dja. Ngone valeur. Mtrume hamba wajabat. Basi apvo yimpasa. Ye mbepvo ngondo yandjiye. Kayitsi za sa tsena. Ngwendo mbepvoni. Mtrume hamba wajabat. Zabari ndrini Mtrume nde hamba. Hamba hauka nyinyi nde mazahidi. Nyinyi nde matemwe wa Mnyezi Mungu harimwa e dunia. Rangu msa mtowa utemwe, mtowa ushahidi. Basi istahiki yende yandjiye mbepvoni. Ewa pvili, mwamba ye mndru mwi. Mtowa ushahidi uka ye mndru mwi, yekandza dini, hazahe uda wandru, na upvandru isheo, yekandza aswali, yekandza ishile darasa, kandza vulishe mawaidha, wala darasa, wala timas, basi wajabat, yimstahiki omndro wa jahannam. Msa mumtole ushahidi uka ye mwi, msa mumtole ushahidi, na nyi wandru wema, ika wandru wema, wandru wa kheri, watowa ushahidi wa mndru ka ye mwema, apvo Mnyezi Mungu yaurenga ushahidi uwo. Ika wandru wema, wa kheri, wa dini, watowa ushahidi uka mndru wo mwi, Mnyezi Mungu yaurenga ushahidi uwo. Kena ka udja renga ushahidi wa mabandi, yarenga ushahidi wa wandru wano mvinyo, yarenga ushahidi wa wandru wafanyo bali. Non, non, ngudjo renga ushahidi wa wandru wa dini, wa roho Mungu, wandzo e dini, ye mndru woladje. Woladje udjao, alhamdulillah, Mnyezi Mungu yetsorenga. Hayizo, iyo kheri nkuu, ya uke mwanamshe watru woyi, rimtole ushahidi uwo, hosoni mwe dunia, wanadamu wontsi pia, wake mazahidi, uke mwanamshe watru uwo rika humona, harimwa ndrongo za réseaux sociaux, ndrongo za dini basi. Ili ridjo undjiyo harimwa e darasa yahatru, karidjo mumbele duwe fatiha omwisizoni karisa wandru pia wasa wadja, sha umweshelezani tsena uka mengoni mwe bahati Mungu yamnika, mengoni mwe neema Mungu yamnika, katsina mafoto Facebook, yadjambilwa ngena mafoto yalo hawazi au yatso hawazi, yadjo denda yepveshe wa adhabu wa kaburini. Iyo neema. Wanashe wahatru namtahadhari. Mtahadhari. Ba ngapvo wandru wahafa, niwonao ze Facebook zahao zendao toujours, na uwafu wadzihwa, hata wanashe majeunes, ngamwono ze Facebook zahao, ngizo en ligne, ngizo ngazendao, hauka kapvatsi udjuwa ze mot de passe zahao, kapvatsi udjo djuwa, kavu mndru atsodjuwa aingia harimwa Facebook zahao, kavu wafariki. Ngapvo wanashe niwesheleyao walo Facebook, pvala ze Facebook zahao ngazingizo, na wafariki. Sha eza djiri nda zipvi pvo wafariki, ngawona mafoto ya hawazi. Mafoto wabuwe zifuba. Mafoto wabuwe mindru. Mafoto wabuwa zenyile ne zifuba. Wazitra Facebook. Apvaha wafu. Ze page izo ngazendao. Kazina udjuwa zibaliwa. Facebook kadoba page ya mndru. Facebook kana ubaya. Eze page izo ngazendao hata iduna idja ise. Yapvo hainisa wandru wadjo wone mafoto ya hawazi yao, ilo baya ho kaburini. Hainisa wandru wadjo wone mafoto ya hawazi yao, yapvo mndru ola ngutsopveshwa adhabu ho kaburini. Ngutsoambilwa, engo wone mafoto yaho. E dunia ngwa udjumotso yaona. Na pvala mndru amba hastaghfiru, pvala mndru amba hatubia, yatsahe tauba, Mnyezi Mungu asamihi mndru. Sha toujours mafoto ngapvo ya, yakodjo kosamilwa dje tsena. Mungu usamihi, she mafoto ngatsingo rudi replay, haini wakati. Chaque mois nga replay iyo. Chaque année nge replay iyo. Haini wakati nge replay iyo, bo watukufu. Wanadisi? Ngatsingo replay yala mafoto. Wandru wewona. Yapvo lazima were wa ye koli yahaho. Lazima were wa ze habari zaho kaburini. Wambilwa ka ngone mafoto yala. Yala haho. Ah, bo Mnyezi Mungu tsitubia. Ah, utubia, sha tsala ya hantsi harumwa Facebook yaho. Ngatsingo pvira, wandru kwatsungo wona, bo ulo mshe ulo hawazi. Bo Mnyezi Mungu tsitubia, sha pvandre kubale tauba. Sha tsala tsena ngaridi ya pvira, wandru ngwawonao, ngwatsungo yaona. Ngwatsungo ridi tsena uyaona. Wandru wehulaani, bo ndo hawazi. Izo, iyo mengoni mwe danger bo wanashe hatru watukufu. Kapvatsi udjo wakati adjo kahufa. Na mkera dhe mafoto ya uchafu. Ni mafoto mlo hawazi. Mkera zimyatowe Facebook bo watukufu wa kheri wa djamalifu. Baka mauti kaidolaha. Mauti kaitsulaha, attention. Ye mauti kaidolaha. Mauti kaitsina avertissement. Mauti yotso hudja direct. Ye mauti yotso djivuriza. Ye mauti kaidolaha. Hata mndru bo watukufu. Wanashe hatru. Wadzadze hatru. Wadzadze hatru, raha ne djandjiyo harimwa ye kiswa yahatru ya leo, yaheze kiswa za Imamu Shafi'i, neze kiswa za Imamu Ahmad ndjema, ridjoka urenga mfano. Wadzadze hatru, wababa hatru, Allah, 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 Allah. Ika malakul mauti hadja, ye hambiya mndru ndrongo ndraru ka tsihupvesheya message, tsihudjuliza. Mndru amba, e unipvesha message ndayi. Malakul mauti kadja tsuhambiya, tsihupvelesheya trois barua. Tsihupvelesheya message ntraru. Tsihwambiya, tsihwavize, nisidja. Mndru ushangaya, ya malakal mauti. Ezinu message ndazivi wanika. Ntsaziona. Ntsapara message. Ndjaona. Malakul mauti amba, e message ya mwando, أما رأيت فلانا وقد مات. E kudjaona mndru fulani yahafa ya utrendeya. Ya kwaona fulani afariki apvayaho, kwaona fulani yahafa apvayaho, kudjaona fulani yahafa apvaho, kudjamba she tsiwaono, kudjamba ila message. Ipvala ufikiri wala wakahufa we ngodjo kobaki. Ila message nahambiya uka, ngapvo tsola hafa. Ye mwananyaho haka naye hafu, mwandzani waho hafu, ye mhuu waho hafu, mwanashe waho hafu, ila message. Malakul mauti upveshe. Harudi ahwambiya, ye message ya pvili. أما رأيت, ye kudjaona zemvi, ze blanc, cheveux blancs. Kudjaona ze cheveux blancs pvo zahadja. Amba tsiziona, amba ila message. Wala tsika hunika message, ika wone efe cheveux blancs yandisa, apvo tsihunika uka tsama mdjo. Ika wandisa hundjia cheveux blancs, amba mndru udjo aka jeune akana cheveux blancs. Mndru udjo hata akana 15 à 20 ans hata akana cheveux blancs. Sha eni sa zandisa cheveux blancs, même ngawe na 15 ans. Malakul mauti amba, iyo message tsika huonesa uka, attention, tsama mdjo. Attention, tsifanye mzaha. Ah, e message ya raru, ndo kaudje shele uka, haina usiku ngolalo wesiuha, kutsudjua, engodjo kaudjua, kudja kaudjua. Yapvo walala kutsudje sheleya, uka kumkinisha udjuhe, peut-être utsodjuha, utsohima, kutsohima, basi iyo message. Haizo wananyasi watukufu wa kheri wa djamalifu. Wadzadze hatru, wanashe hatru. Ani mnikoni conseil ngena ndise darasa. Ifatiha ye mwanamshe hatru yafariki, wo yakaupibilia ze ndrongo za dini. Kadjaka uta mafoto ya, yakaupibilia ndrongo za dini, za kheri. Yafariki mengoni mwa ze neema yazihundra. Ndapvo kawe bwe page yahe ngotsonda ndrongo za dini basi. Kuno parisa mafoto yahe yabuwa ifuba, au yabuwa djau, fatuze. Hata foto lahe katsina. Au fatuze wambo kahabwa mba, wabwe ifuba, wabwe ndrini. Iyo neema. Kapvatsi mndru udjo kaudja tsena, yamtsongeze adhabu kaburini tsena. Kapvatsi foto lidjo heya nayi tsena, la kitshamfu, au la hawaza, au tsi, limtrine baya ho kaburini. Iyo neema nkuu. Izo wanashe hatru, wadzadze hatru. Na mkera ze mafoto ya utshamfu, mwabuwe zifuba, neze mba, neze ndrini. Mlo harimwa ze sali za mashuhuli, mwabuwe zifuba zahanyu. Mlio harimwa ze sali za twarabu, mwabuwe zifuba zahanyu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mauti kalaha. Mndru atsife, eza mndru zisa, harudi adwere wa koli ya saya, neke madhambi wafanya yatoshe. Embapvi ulo nayo nehise apvo, utsirudi tsena hufu hudwere wa zasa tsena. Enye, kere mbapvi mndru yafanya ikende mbapvi iyo mndru ngondo yastaghfiru yalinde ze rehema za Mungu. Sha mndru atsilinde hafu tsena hadja pviti 5 ans après ya hufa. Heni usiku mndru adwere wa madhambi ho kaburini. Ukarenga ba mafoto hutsaula ngo pvala ngatsungo pibiliwa. Renga ba ula utshamfu wa hutsaula ngo pvala ngutsungo oneha. Renga ba yenye. Allah, Allah. Yani nkiwa waswiya yarenga hakana mbapvi. Yani kwa akili yarenga hakana mbapvi. Ye mafoto ya ushamfu no ufisidifu no ushamfu, myatiyao Facebook mweya hantsi, mndru ye hifa, heni udjo done mafoto yao ngamdjo dore wa adhabu tsena ho kaburini. Hayizo watukufu, ngaridjo ndjio harimwa etemu yahatru, ngaridjo ndjio harimwa emada yahatru, ya uka efatiha yahe mwanamshe wahatru, mwanamshe wahatru yafariki, ikao yehambwa Mariama Mohamed Salim Albarat, yafariki, yaka mndru wa kheri, ngaridjo hitowa omwisizoni, au kapvana pvanda pvo randisa wandru wasandiso hudja, si handisa ngono wandru wasandiso hudja, wandiso hudja, wandru wasidja, halafu eka risa ritsanganya, wandru piya wasa wadja ritsanganyiha, wala piya riko utsanganyiha, ndapvo ridjo humtole fatiha hahe pvo hari omwisizoni ho rendao. Hayizo ngaridjo handisa edarasa pvasa, tsimnikano wasuya hangu bwana sho hangu, ba kapvatsadjo djibiwa one mwanamshe wahe wa dini yandje mroni, kapvatsadjo djibiwa one mdzadze wahe wa dini yandje mroni, sontsi piya bo watukufu, hayina mndru ngwandzizo mwananya za kheri, risimvendzize yane za kheri, hayizo ngaridjo ndjia harimwa edarasa. Ngasina mwananyasi tsena naona ya publié uka haka mwade hati ya siromu, ngarimtolao fatiha pvasa sha iyo ngetsungo enda vite fait, sha iyo ridjo ka hiletsa haku, ndiyahe mwanamshe wahatru yafariki, sha ngapvo mwananyasi, kotsiono harimwa edarasa pvanu wakati udunga mbapvi harimwa edarasa, yatsimono hata siromu nge mwade, Mwenyezi Mungu amnike unono, mwananyasi wambwa Asumani Maulidi, wakati udunga harimwa ze darasa zatru zinu ye ushangiria, Mungu nambariki, ba mi uona ye ushangiria ndrongo zindji, hata wakati raka harimwa ze tabu ne mashaka kadjadaza, pvahe mashallah tsikaona ze publicité, mashallah, ye mndru wa kheri, ye utriya courage, mashallah, Mungu ambariki, hata wakati raka harimwa ze tabu, sha toujours waka utrana message tsa wala ye, hashirisha mbapvi, Mungu ambariki, hayizo mwananyasi wa Asumani Maulidi, tsiono ukana nge mwade hati ya siromu, Mwenyezi Mungu amnike unono, Mwenyezi Mungu yamnike unono, yamnike santé ndjema, Mwenyezi Mungu amnike baraka, na wo mwananyasi wa kisiasa, ikao tsiono uka ngena parti yambwao parti Ribadili. Hayizo narimtole fatiha pvahe ba kamwade, tsiono harimwa epe Facebook, wakati ya uka nge mwade, Mwenyezi Mungu amnike unono, yamnike unono na santé ndjema. Al-Fatiha. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشفه أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف لأخانا عثمان موليد، اشفه، اللهم اشفه بشفائك وداوه بدوائك وطبه بطبك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزق له الشفاء، اللهم ارزق له الشفاء، اللهم ارزق له الصحة والعافية. اللهم ارزق له الشفاء والعافية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزق له الشفاء. اللهم رب الناس أذهب البأس، اشفه أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم ارزق له الصحة والعافية، وألف بين قلوبنا وقلبه، وألف بين قلوبنا، سهل لنا أمورنا، إنك بالإجابة جدير، واشفه واشف جميع مرضانا ومرضى المسلمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Watukufu, apvasa inu namtriye ze ceinture rindji oharimwa zila kiswa randzao randise, attachez vos ceintures, au kapvasa ngaridjo handisa zila kiswa ndjema zidjisao zahusu Imamu Ash-Shafi'i, leo nde zahusu Imamu Ash-Shafi'i na Imamu Ahmad. Tsibahi, ngazidjo kauka mfano, zike leçon, zike msomo wahatru sontsi pia. Ridunge omsomo uwo, Mwenyezi Mungu yadjaanlie ze kiswa zinu zikaye exemple ndjema ohatru dju, ze kiswa ndjema zinu zikaye exemplaire ndjema, ze kiswa ndjema zinu zikaye mfano wa kheri, ze kiswa ndjema zinu rizishenkeze, Mwenyezi Mungu yadjaanlie rike wandru wahandzana, rike wandru wa udjulana hali, unanya, ndeke linu, ubinadamu, ndeke linu, wandru wadjulane hali, wakati ulo mwade, wakati mndru yahafa, wakati mndru alo na tabu, wakati mndru alo na furaha, ndo Usilamu. Haina mndru yadjulane ne mwananya, nge mwade, umdjuwe hali, hafu, umwendele otrangani, ahundrwa ni ndjema, umwendele hozadeni. Ngapvo hayi ndo Usilamu, nde mahaba hatru, Usilamu randzane, ha ndrongo ndjema, rike harimwa kheri, ridjo djulana hali, heze ndjema, neze mbi, neze tabu pia, ridjulane hali. Ngatashe vos ceintures, namtriye ze ceintures bo watukufu, ngarandisao. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Baada ya uhimidia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utsaha ze rahma za Mwenyezi Mungu zendeleye ekayiri wahe ziumbe, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, mtrume ikao ye urandza, harandza, asirivendza, ngurandzo, ngudjo randza, karina ushinda rimlipve ze ndjema yarifanyia, nizo yadjoka urifanyia, rizifanyia, baanda ratsaha ze salamu ne ze amani zendeleye Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallama, ngarendeleyao usiku wa leo oharimwa e barnamaji yaheze kiswa za Imamu Shafii. Handani bo watukufu, ntswandza nivumbue ndrongoo nazivumbua. Ntswandza niredjeze ndrongoo nazirepete. Rimwelezani mbapvi uhusu Imamu Shafii o utotoni hahe, enamna yazalwa, uka hazalwa harimwa entsi ya Palestine, na yeye mbabahe nde harimwa efamiyi ya Mtrume, wahe Makuraishi, wende Palestine waka wenshiho, hazalwa Gaza, Askalani, mbabahe hafu pvo yalo na dweza emna mwana, hapvehwa Maka ni mdzadze wahe, hadja angaliwa haka usoma, harimwa tabu na ufukara na shida na tabu, Mwenyezi Mungu amnika fahamu ndjema na akili, Imamu Shafii hahifadhwi Kur'ani pia haka na 7 ans, hahifadhwi amémorisé Kur'ani yontsi pia, ho waswili 15 ans, hahifadhwi hadisi zindji, waswili 10 ans, hahifadhwi hadisi za Mtrume za timu 40 000 hadisi, hazimémorisé ho itswani hahe. Baanda yapvo haka usomesa tsena harimwa Al-Kaaba, na pvo nge mna mwana mtiti, wandru wakandzo ushile Kur'ani, wakendo mwishila yesoma, apvo ya mrefu, haka usoma ndro, haka na ilmu, haroha hende Madina, yende yasome tsena, yarenge ilmu, harenge livre ya Imamu Malik, haimémorisé pia, yahe Muwatta hashihifadhwi pia, harda